Umiarsuit takornariartaatit, qanoq angitigisut nunaqarfinnut tikittarnissaat, nunaqarfimmiut aalajangeeqataaffigisalerusuppaa. Umiarsuarsuit anguvallaartorsuunngitsut tikittaruni ajunngilaq, kisianni killilersimaarneqarneri aamma taanna ajornartortaqarsinnaavoq. Pinngortitaq nunaqarfippullu paarissagutsigu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi septembarip ulluisa qulingiluaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Umiarsuit takornariartaatit qanoq angitigisut nunaqarfinnut tikittarnissaat nunaqarfimmiut aalajangeeqataaffigisalerusuppaa. Inuppassuimmi nunaqarfimmut inukitsunnguamut tikikkaangata sullissineq naammanneq ajortoq nunaqarfimmiut oqarput. Qassiarsummi ilinniartitsisoq Ellen K. Frederiksen takornarianut unnuisarfimmik 2003-mili ingerlataqarpoq. Tamanna sioqqullugu cafémik aamma ingerlatsereernikuulluni. Taamaammat takornariaq sunik takorussutaqartarnersoq nalornisiginngilaa. Soorlu maani Qassiarsummi tikittartissaq eqqarsaatigissagaanni una pingaarnerpaavoq takornariaq misigisaqarluni inunnut naapitsinissaa kulturi paasillugu ilisimasaqarfigilaalerlugu aallaqqinnissaat. Takornariaqarnerup nunatta aningaasaqarneranut siunissami tapertaalluarnissaa anguniarneqarpoq aamma nunaqarfinni. Umiarsuilli takornariartaatit nunaqarfimmiut qanoq isumaqarfigaat, tamanna nunatta kujataani qiterpasinnerusortaani avannaanilu nunaqarfimmiunut paasiniarparput. Taakku akissutaat assigiippoq, tassa umiarsuit anguvallaartariaqanngitsut nunaqarfimmiullu takornarialerinermi peqataatinneqarluarusupput. Umiarsuarsuit anguvallaartorsuunngitsut tikittaruni ajunngilaq, kisianni killilersimaarneqarneri aamma taanna ajornartortaqarsinnaavoq. Pinngortitaq nunaqarfippullu paarissagutsigu. Takornariartitsineq pillugu inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisut ukioq manna siusinnerusukkut saqqummiuppaat. Nunatsinni sineriak isorartummat sumiiffiit ilaanni killilersuisoqarsinnaanera tassani ilaavoq. Soorlu pinngortitaq mianerisariaqarpat uumasoqarfiuppalluunniit. Nuup Kangerluani Kapisilinnut umiarsuit tikittartut akuttugaluartut anguvallaartariaqanngitsut savaatilik siumullu tunuliaqutaralugu nunaqarfiup aqutsisuini ilaasortaq Angutimmarik Hansen aamma isumaqarpoq. Stressernarpallaasaraat angisoorujussuusarput. Immaqa mikinerulaat akunnattut tamakku uagutsinnut tulluarnerpaapput. Umiarsuit takornariartaatit Qassiarsummut tikittartut aamma angisoorsuineq ajortut Ellen K. Frederiksen oqarpoq. Ukua soorlu amerlasoorujussuarnik ilaasoqartartut taakkua tuaviornerusarami piffissaq aalajangersimaneraluni immaqa takusassat takupallariarlugit aallaqqittarput. Soorunami takusassatsigut pissarsisimassapput kisianni inunnut qanillerujussuarnissaq taanna periarfissaqarfigineq ajorpaa. Takornariartaatit ima angitigisut amerlavallaanngitsunik ilaasoqartut Qassiarsummiikkaangata tunniussaqarnerusinnaasarluni Ellen K. Frederiksen oqarpoq. Ineriaaserput sunaanersoq pulaffigisinnaavaa. Taava aamma taakku saniatigut immaqa assassortartut makkua tuniniaasartut taakkua aamma iluaqutigisinnaaginnakkit, tassa illugiimmik iluaquteqarfigisinnaappata taanna nuannernerpaassooq. Umiarsuit takornariartaatit upernaakkut juunimiit septembarip qaammataa ilanngullugu nunaqarfinnukarnerusartut apersukkagut aamma oqarput. Nuummi mittarfittaap suliarinerata kinguaattooqattaarnera Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep naammaginngilluinnarpaa. Ajornartorsiutaasut piaarnerpaamik aaqqiivigineqarnissaat siunertaralugu Greenland Airportimi aqutsisut ataatsimeeqatiserai. Imalu oqarpoq: Pissutsit kipiluttunartut aaqqiiviginiarneqarnissaat naatsorsuutigaarput aaqqiinissallu erngertumik pinissaat naatsorsuutigalugu. Mittarfittaammi suliap kinguaattooqattaarnerani piffissaliussat neriorsuutigineqartut eqquutinneqarnissaat attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip aamma piumasaraa. Kinguaattooqattaarnerit isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilagut, taamaattumillu naatsorsuutigilluinnarparput Greenland Airportip piffissaliussat killinganik avammut nalunaarutigisimasaminnik eqquutitsissasut, attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq taama oqarpoq. Uummannami peqatigiiffik Siku Cross akunnerni 24-ni arpatsitsinerat 24T arpanneq arfininngormat aallartittoq ippassaq sapaammi naammassivoq. Thailandimiu Nongluk Boonruang 115 kilometerisut isorartutigisumik arpannermigut inersimasuni rekordiliivoq. Nappaassuarmik kræftimik eqqugaasimasunut aningaasanik katersuiniarnermi Siku Cross Neriuffiit Kattuffiannut arpatsitsinermik aaqqissuivoq. Qasigiannguani arfininngorpat aamma arpatsitsisoqassaaq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Siulittaasoqarfia Kalaallit Nunaannit 2025-mi siuttuuffigineqalerpat erseqqissumik pilersaaruteqarnissaq pisariaqarpoq. Tamanna ICC-mi siulittaasup Sara Olsvigip oqaatigaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Kalaallit Nunaat Savalimmiut Danmarkillu suleqatigiillutik 2025-mi siuttuuffigilissavaat. Tassani suliassat imaannaanngitsut utaqqipput. Pingaarnertulli massakkut saanneqartariaqalersut tassaavoq kikkut sumi issianissaannik eqqartuineq unikaallatsillugu siulittaasuunerup nalaani sunik anguniagaqartoqarniarnersoq eqqartulissallugu. Siulittaasuuffik taanna imaannaanngitsussaq qanoq atorneqarniarpa Kalaallit Nunaanninngaanniit naalagaaffeqatigiinnermik suleqatigiinneqartunik. Naalakkersuisut Issittumi Siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffimmik ingerlatsinerminni nunap inoqqaavinik pingaartitsisariaqartut Sara Olsvig isumaqarpoq. Issittormioqatitta akornanni nunat inoqqaavinit, nunarsuaq tamakkerlugu nunat inoqqaavisa suleqatigiiffiini assigiinngitsuniit. Aammalu naalagaaffinninngaanniit naatsorsuutigineqarluinnassaaq Naalakkersuisut aamma nunat inoqqaavisa pingaartitaannik ilisimasaannik aqutseqataaniarnerannillu sukataaruteqassasut. 2022-mi Issittumi Siunnersuisoqatigiit sulinertik unitsikkallarnikuuaat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit uninngaarlutik suliassatik aallarteqqinnikuuaat. Tamanna Sara Olsvigip ICC sinnerlugu taperserpaa. Tassami Issittumi Siunnersuisoqatigiit nunat inoqqaavinut Issittormiunut, inuiannullu naalagaaffinnullu Issittormiusunut tamanut pingaaruteqarluinnarmat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit suleqatigiit nunanit assigiinngitsunit arfinilinneersuupput. Inuuniarnermi atukkanut tunngasut, silap pissusiata allanngoriartornera, uumasut, avatangiisit, tamakkuupput misissugaaralugit suliarineqartartut. Taakkulu unitsinneqaannarpata, ilisimasat paasisassallu nalitoorujussuit annaaneqassapput, minnerunngitsumillu Issittumi naalagaaffiit killeqarfiit akimorlugit suleqatigiissinnaaneq ukiorpassuit ukiut qulikkaat arlallit ineriartortinneqarsimasoq annaaneqarsinnaalluni. Issittumi Siunnersuisoqatigiit suliassaminnik aallartitseqqiinerat Sara Olsvigip nuannaarutigaa. Suleqatigiinnerilli taakkua ingerlateqqinnerini uagut oqariartuuterput tassaavoq Issittumi Siunnersuisoqatigiinni suleriaatsit nukittorsaqqinneqassapput, minnerunngitsumik nunat inoqqaavisa ilisimasaat, nunat inoqqaavisalu aamma sunik suliaqarniarneq pingaarnersiuinerat malillugu sulinerusalernissaq pillugu. ICC-mit sapinngisartik tamaat atorlugu suleqataaniarput. Aamma inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiannit peqataaffigisinnaasagut, suliallu nutaat aallartisarneqarsinnaasut peqataaffigisinnaasagut, pisinnaasagut tunngavigalugit peqataaffiginiarsarivagut, sunniuteqarfiginiarsaralugillu. Una arnaq Sheila Geisler Vold sisamanik qitornaqarpoq. Qitornaalu marluk ersinngitsumik innarluuteqarput. Akullequtaatalu klassimiit nalinginnaasumiit immikkut pisariaqartitsisut klassiannut nuutsinniarnera imaannaanngissimaqaaq. Sheila Geisler Voldip akullequtaa ADHD-qarlunilu autismeqarpoq. Taamaammallu meeqqat atuarfianni klassimi nalinginnaasumi atuartitsissutinut malinnaaniarnera ajornakusoortorujussuusoq oqaatigaa. Ajunngitsumik ingerlasuuseriarluni kisianni soorlu paatsoortarneri ersarissiartorput, atuartut 26 tungaanoortut nalinginnaasumik klassimi akornanniissinnaaneq sapernartippaa. nipituallaarput, amerlavallaarput. Tassani aamma assinga nipisoqarpoq. Siilallu akullequtaata klassimi nalinginnaasumi malinnaaniarnera ajornarluinnarpoq. Ulluinnarnilu inuunerannut sakkortuumik sunniuteqarnerluppoq. Taava støttitaarpoq, sapernartiivikkamiuk, allaat ima stressertigilerpoq unnukkut sinissinnaajunnaarluni. 3 tiimiinnaq sinittarpoq, iteqattaartarpoq, innarteqattaartarparput. Klassimilu nalinginnaasumi ikiorteqarnera naammakkunnaarmat specialklassimiittalerpoq. Nuunnerali iluaqutaanngimmat Siila Geisler Vold nammineerluni akullequtimi atuarfigisinnaasaannik ujartuivoq. Inuit akornanni pissuseersaqat. Askimi ilinniartitsisut naapippakka, autismimi klassimi ilinniartitsisut. Uteriinnikkut toqqaannarlugit naapikkumanikuugakkit. Taava nassuiaappakka akullequterput qanoq ittuua, inuttut qanoq pissuseqarpa, suna nalaassimavarput, sooruna saaffiginnittugut. Atuarfiup pisortaa qanoq oqarsimasoq. Siila Geisler Voldillu akullequtimi autismertut klassiannut nuutsinnissaanut uteriisernini iluatsittumik kinguneqartoq oqaatigaa. Isumaqarnikuuvugut matematikkimi ilikkarsinnaanngitsoq. Taava sunaaffa nalinginnaasumik atuarfimmiissimanermini, stressersimangaarami, angsterluni, ilikkarsinnaanera killeqalerluni. Allatut soorlu alliartornermini, ineriartornermini ersarissiartuaarpoq. Nunatsinni innarluutillit atugaat pillugit allanik paasisaqarnerorusukkuit nittartagarput knr.gl alakkarsinnaavat. Una arnaq aningaasat nutaat 2028-mi 2029-milu atulerpata aningaasani naqitanngortussani takusalissavarput. Issittumi ilisimasassarsiortut Thule Ekspeditionit tallimassaanik 1921-miit 1924-mut angalaneranni aniguinissaannut pingaaruteqarluinnartumik Arnarulunnguup inissisimanera nersorniarlugu Danmarkip aningaasaanni atulersussani assiliartaassaaq. Uku aningaasat KNR-imi nammineerluta takussutissatut suliarivagut. Arnarulunnguarlu taakkunani arlaanniilerumaarpoq. Naapitattamita Arnarulunnguaq qanoq nalunngitsigivaat? Nui. Naleqaara. Naamik, ilisimanngilara. Tusaamavara. Naamik, iluamik ilisimanngilara, kisianni tusartareernikuuara. Tassa Knud Rasmussen angalaqatiginikuusaa ima agguaqatittunut ilaa. Ukiut sisamat qaangiuppata kalaaleqaterput Arnarulunnguaq aningaasanik akiliisarnitsinni takusalertussaassuarput. Maanimita innuttaasut tamanna qanoq isumaqarfigaat atagu alapernaasilaariartigu. Fjernsynikkut reklameqataartut takeqataarakku. Una kalaaliunera aallaavigalugu. Ajunngilaq. Torragivara. Tassa nuannaritigilluinnarpara aningaasanik ilanngunneqarnissaa. Pissutigalugu Arnarulunnguaq qummut isigisassaammat aammalu angisimasaa nuannaartorisassat akornanniimmat, taamaalillugu kikkunnut tamanut takuneqarsinnaanngorlugu uumap naalagaaffiup iluani qallunaat savalimmiullu Kalaallit Nunaallu iluani inuit pingaaruteqarluinnartut ilagimmassuk. Naapitattalu ilaata aningaasanik aggorsimasuuteqarneq ajorami eqqarsaatigivallaanngilaa. Asuki, oruuteqarneq ajorama imatut eqqarsaatiginngilara. Aningaasat nutaat maanna suliarineqaleruttorput, Arnarulunnguummita assitassariumaagassaa aningaasami pappiliami sorlermiitikkusuppaat. Tassa annerpaaq, aana 500. Ja. Kalaaliigami. 500 kroner. Immaqa 200-ni. Suu? Tulluartinneruvoq tassani. 500 oqarusukkaluarpunga tulluusimaarutiginiaannarlugu, kisianni ilimagivallaannginnakku 200 tulluutissinnaavara. Immaqa qalipaataa apeqqutaatinnerulaarpara 100 kroner arnarpalunnerulaarami. Nunatsinnut sunniuteqarnera immaqa aningaasamik qaffasinnerpaamiisinnaagaluarpoq. Danmarks Nationalbankinip nittartagaatigut aningaasani pappiliani nutaani assiliartassat qulequtarineqartullu paasisaqarfigilluarusukkukkit kalaallisut allanneqartut atuarsinnaavatit. Qanorooq naanialissavarput, tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqassaaq. Uagut aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.